Rohingya kemfot prai 9 lakottú beci manúic táke, zarár bútore becbáki gurafuain. Ar gurafuain de hítara ekkána beci zukir bútor táke. Zeén ki gurafuaindór fúañti zodi honó hóraf góthona góthe, híanor babote hítarar monot guñça zindigibór dak lagi zagói fare. Hétolla gurafuaindóre héfazot rakíto sailé maabaf ar góror maincóttu kissú mamela hámica kéyal raká foribóu. Gurafuaindóre zámilattú basai rakíbor foóillar ham óilde hítararé sóge-sóge rakón. Gurafuain zeén kélaite-kélaite duré honómikká osin zagat nozagói, duré honómikká giléo fúañti zeén biccác goré dé héndila kiyá táke. Kemf lombor, bollók lombor, mazír nam gurafuaindóre cíkai diya foribóu, zeén ki añzi nozagói ba foñt forai noféla fán. Ze zagat zámila beci, zeén ki recóm ba rilif aníbar hamot gurafuaindóre nodi feçáiban. Híanor zóriyai onor fua añzi zaigói fare, ar bári rilif loibar zóriyai fuaindór gaár lamba hóti óit fare. Kemfor osin kiyá zeén gurafuaindóre hána, rilif ba hamor lub deháiyene oinno honómikká loizait nofare, híanor babote hítararé agottúroti húciyar rakíban. Onor fuaré kemfor kélahanát fonná fora dé zagat hámica di feçáiban. Ecób zagat fuain becá-beci héfazotot táibou. Honó fua zodi añzi zagói, toratori kemfor ofícot ba fuaindór héfazothanát zanaiban. Onor dháhor hañsé añzi giyói dé héndilla honókiyáre tuai failéo, ekói dhoilla gorí hítare CIC ofícot ba gurafuaindór héfazothanát loizaiban. Gurafuain gar duk baadeyó monor duk fait fare. Hían baáttu dehá nozaito fare. Lékin hotábartát bodoilla aiyé, zeén ki sum mari táke, kélaito nosaibóu, hainto saibóu, mezas hóraf ói zaibói, bekíyailla ói táibou, hás gorí hána-fína noháibou. Ei mamelagín dehá gilé hítare dháhor háñsor dhaktorhánat ba aramiyotor górot loizaiban. Ze honó dhoilla nijjatonor húmkit foijjé dé fuaindóre ador zottonor sáte sómali rakón. Hítarar fúañti hotá hoón, díyan diyene hítarar hotá fúnon. Hítara zeén ze honó hotá onoré hoóit fare, hían thík gorón. Onor fuar zindegi cúndor ar héfazot gorí tulíbar daittó onorí.